Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîne ila yevmiddîn. Şerha Minhacê Mehellî behsa Ridayê. Min. Qale mêrkekî got, Feslun fil iqrari ve şehadeti bir ridai vel îhtilafi fîhî. Ew deme wisa. He? Erê erê. Tamam o zaman. Am da başlık ji bo ku tune. Erê tamam. Başlık tune. Feslun ama. Qale mêrik got, got çi? Got hindin bintî. Ne got wele hind qîza min e. Ew uxtî bî rida'in ya ku qîza min a şîr e we ya ku xwişka min a şîr e. Ew qalet ya jinik got, got huwe got abî mêrkê heye got exî got birê min ê şîr e. Ew îbnî ya kurê min ê şîr e bî rida'in. Eger awa ji hev re bibêjin herum e, tenakuhuma nîkaha wan hev heram e. Yanî jinik jinik îtîraf dike. Mêrik we ya jinik ferqî tune. Yanî mêrik bêje ev ya qîza min e, ya xwe xwişka min a şîr e, ya qîza min a şîr e. Jinik bibêje ev ya birê min ê şîr e we ya kurê min ê şîr e, nîkaha wan hev heram e. Belê. Çima muaxezeten lî kullî minhuma bi îqrarî. Her tê muaxezekirinê kulê wahidekî ji wan bi îqrara wî gotiye birê min ê şîre we ya kurê min ê şîre we ya qîza min a şîre ya xwişka min a şîre. Belê. Ama bi şertîl îmkanî ya. Yanî mesela ku bê qîza min e ge ku ku qîzik jê mestir be dibe qîza wî. Ah, eynî xweş. Şertî îmkan. Felaw qale bibêje mêrik filaneto bintî û filanket qîza min a şîr e we yê ekberu sinnen mînhu û qîzik jê mestir e felehu boş. Ah tamam xweş. Welaw qale zewcanî mêrikek û jinikek bibêjin mêr û jinê hev in ha. Bibê beynena ridaun muherrim furriqa beynehum. Wê di navbeyna me de şîrdayînekî ku me li hev heram dike. Yanî me şîrê hev xwariye ya xwe. Mêrik şîrê tiya min xwariye, min şîrê tiya wî xwariye tiştekî wiha ji bibêjin ew ê ji hev dû bêne qirtandin emelen bi qewlî. Ew ê bi gotina hev ya çimkî ewan gotine em di navbeyna me de şîrdayîn heye. We seqete el musemma. Ew mehrulmusemma radibe. We wecebe mehrulmislî, mehrulmislî wacib dibe în wati'e, îlişkî kiribe. We în lem yate, îlişkî nekiribe fela yecîbû şey'un. Çunkî ew ew nîkah ji ber ku fesx e, fesxa nîkahê çêbibe mehrulmusemma dertê mehrulmisl dikeve dewrê. Tabî eger ku wate çênebûbe ji xwe ji binî tişkê tune. Belê. Tişkê tune. Belê. Ve in iddia rida'en. Mene. Fe enkeret ve in iddiat iddia rida'en. Mêrik dawa ku ev me şîr bi hev re xwariye. Û fe enkeret jinikê jî got na efendim bu şîrdayîn me re tune ye, me şîrê hev nexwariye. Ê ve in iddia rida'en fe enkeret infesexel nikahu. Tamam. Wisa ye. Tamam tamam. Muaxezeten lehu bi qewlihi. Infesexa nikahu muaxezeten lehu tê muaxezekirin muaxeza ji mêrika bi qewlî bi gotina. Tamam. Xweş e ez olam rehet e rehet e. Wela ji jinikê re heye el musemma mehrul musemma în watiye we îlla eger ku wata çê nebe fe nîsfu nîsfê dikeve. Zanî çima? Ev ya bi ji ber ku jinik qebûl nake ha ji ber qebûl nake mehrul musemma yanî li ji aliyê wê de fesix nebîye. Ji aliyê mêrik de fesix bîye. Tarafê mêrik de ye. Ah loma mehrul musemma dikeve dewrê belê. Wela yuqbelu qewluhu aleyha gotina mêrik di aleyhiyê jinikê de qebûl nabe. Çawa yanî? Lê jinik înkar dike ya. Ah. Ey Hudiya nêka jî ku dawa rîdayê dike. Jinik jî înkara rîdayê dike. Ê wexta ku înkara rîdayê bike eger ku îlîşkî çêbibe mehrulmusemayê tev bide. Ne bi çênebibe ew ê mehrulmîsl bide. Tamam. Îca çima? Çimkî gotina mêrik di eleyê jinikê de ku efendim şîr me xwariye, şîrê me bevdora heye, jinik jî înkar dike, ev ya tesîra wî di mehra jinikê de, di eleyê jinikê de nayê qebûlkirin. Mene. Zirar ji wî re ye, jinikê re tune. Erê. Yani di alî nîkahê de, di alî nîkah, di alî nîkahê de fesix dibe, ema di alî mehrê de gotina wî nayê qebûlkirin. Belê. Eleyê jinikê de gotina nayê qebûlkirin. Belê. Welew jinahê tehlîfuha qebl el-wetî wê bi dest sondê ku bije son bixwe ku rîdaa me tune ye ya heye ya tune. A jinikê bi dest sondê hêja wetê jî. Piştî wetê de. Belê. În kâne mehrul mîslî eqelle minel musemma. Eger mehrul mîsl ji musemmayê hindiktir be, mehrul mîsl eqelle minel musemma be, wê gavê kare wê bide sondê. Yanî wê bide sondê ji bona ku ji mehrul musemmayê were mehrul mîslê. Ya ev ya mêrik wê bide sondê ji bona heqê xwe. Belê. Fe în nekelet, jinik men'e be, helefe huwe, Ew ew sûnxu weledîmehu meherul mîslî ba'del weqt. Xweş. Tamam. Wela şey'a qeblehu. Ji xwe e. A û û em de binê binê. Ez û helefe huwe. Ew ê son bixwe. Welezîmehu meherul mîslî ba'del weqt û wela şey'e qeblehu. Ku mate tine be ji xwe tişkî jê re tine. Tişkî tune. Tamam. Piştî mêrik son bixwe. Belê. We we în îddaethu jinikê eyî rîda'e. Tamam. Jinikê ku efendim me şîr xwariye. Belê. Feenkere. Erê. Mêrik înkar kir. Suddiqe biyemînihî. Belê. În zewwecet biridaha mînhû. Belê. Eger jinik bi rîdaa xwe bi mêrik re zewicî be, gotina mêrik qebûl dibe, çima litadamminî rîdaha el-îqrare bihillihî leha. Rida jinikê bi nîkahê, di dimnê xwe de digire îqrar qebûlkirina bi helalbûna nîkahê, nîkaha nîkahê ji jinikê re ku nîkaha wê ji vî mêrkî re helal e loma ku bi kêfa xwe zewicî ye. Ez zonan binê zewicî ne. Carekî jinik pê razî bîye. Piştî zewacê eve radibe dawet dike dibe meşîrê ev xorî ye. Mêrik jî son bixwe Son bixwe gotina mêrik tê qebûlkirin. Çima? Çunkî delîl jî destê. Ku çi be rîdaa jinikê bi nîkahê hebû be. Ah. Lê aviya dibe delîl ku mêrik rast dibêje pîrek rast nabêje. Mele Nûh tu bi xêr hatî sahîfe 420 e. Belê. Xwedê ji we razî be Seyda. Belê. Kerem ke Seyda. Tu baş î yawo? Baş im elhemdulillah Seyda hûn jî baş înşallah. Elhemdulillah. Ey bi en zewweceha el-mucbiru ne bi rida xwe zewicî be, welî wê zewican be, fel asah tesdîquha tesdîqa jinikê bi yemînîha, bi yemîna wê sondekî bixwe. Yanî. Ew ê gotina jinikê qebûl bibe. Yanî mesela ne bi razîbûna wê biya hatiye zewicandin, mucbir, weliyê mucbir wê zewicandiye, ew çaxê gotina jinikê tê qebûlkirin. Ku bêje efend di navbeyna me de mehremiyeta nihêkî heye, a rîdaayê heye, gotina şirîkê tune. Wesan jî bi xwe be. Wesanî yusaddequ huwe bi yemînîhî mirik tê tesdîqkirin. We mehellu îza lem tumkînu lem tumekkînu fe în mekkenethu fe kema lew rediye. Mehelê îxtîlafê, yanî tesdîqa jinikê bi sonda wê, tesdîqa mêrik bi sondê, îza lem tumekkînû jinikê neşt be ku mêrik pê re îlîşkî. Gotina jinikê qebûl dibe. Fe în mekkenetû, eger ku bi kêfa xwe, yanî ji mêrik re hiştibe, fe kema lew rediye, wekî ku razî bibe bi nîkahê. Ew razîbûn tê qebûlkirin, belê. Welaha jinikê re heye fî sûreteynî. Yanî Di her du sûret de, sûrê ku bêje mêrik bêje rîda, sûrê ku jinik bêje rîda îca yê ew înkar bike û bêje erê. Wela fî sûretên mehrû mîslî în wati'e we îla ku wate çênebe fela şey'e leha. Tişkî ji jinike tune emelen bi qewlîha bi gotina jinikê fî ma la testehiquhu bi tiştê ku Jinik ne misteheq e. Çawa yanî? Ev yê paşê. Binê, di her du sûre de jî ji me eger îlîşkî pêr hatibe kirinê mehrulmîsl. Tamam. Eger pêr nehatibe kirinê tişkî jêr tune bi gotina wê emr fîma la testehîqû tiştê ku ne misteheqê wê ye. Ne misteheqê wê ye çi ye ku wexta. Ridaiyet hebe nikah çê na nikah fesh e, ku nikah fesh be îlişkî jî çê nebûbe misteheqê nikahê nîne di gorî misteheqê ew kê nîne misteheqê mehrê nîne lo. Misteheqê mehrê nîne. Yani fela şeye ew ew ez olam emelen bi qewlî fî ma la testehîq xwe de ber fela şeye tiştek jê re tune. Fela şeye la çima emelen bi qewlî. Wel weri'u li zewcî ji mêrik re em teqwa ev e. Fima îza îdde'etî rîdae ku mêrik bibêje efendim şîrdayîn di navbên jinik bêje heye, were' jê re en yede'e nîkahaha terka nîkaha wê bike bi talqetî bi talaqekî çima litehulle li xeyrî ji bo ji xeyrê wê re bibe helal we îmkanet xwedî. Ew ew we îmkane ya îmkanet e? He? Waw heye li ser wê de. Îmkanet kadî vete. Îmkanet kadî vete. Yanî wesîye ye ela kulîl hal. Waw hebe tune be wesîye. Yanî wexta ku wisa bêje merik înan neke jî dahî ji bo ku evê jinika di îhtîqada wî de jî sibê ji xelqê re bibe helal, darbe ji xwe re mêrekî bike, ev ya nebêje jina min e bi telaqekî wê berde edê wê biqede. Xwe here mêrkî çi be. Bele. Ve yahlifu munkiru rida'i Çi mêrik jî jinik êk înkara rida'ê bike ew ê sondê bixwe ela nefî ilmî pê haya min jê bike. Ez bi rida'ê xeberdar im. Ve mudde'î mudde'î rida'ê ê son bixwe ela bettî ser qet'iyetê. Raculen kane imraeten, çi zilam e çi pîrek. Xweş e. Çima? Li'ennel irda'a fi'lul gayrî ve fi'lul gayrî fêla gayrî yehleku mudde'îhî, mudde'îyê fêla gayrî son dixwe alel bettî, li ser qet'iyetê son dixwe, ve munkirû munkirê fi'lê ala nefî ilmî xebera min jê. Kema seyetî fî mehellî wê cî da were. Belê. Welew nekelel munkiru ewil muddeî anil yemînî. Ez olam ev ya qaîdekî ev ya qaîdekî xweş a. Li ser li ser min got li ser li ser edem fêla xeyrê. Yanî ku li ser fêla xeyrê fêla xeyrê be ew ê li ser qet'iyetê son. Yehlifu muddeî li ser fi'la xeyrî qet'iyet. Munkirê fi'lê bê xeberan jê. Xweş, tamam. Ev ya qaîdekî usûlî ye, belê. Tabi. Welew nekele l-munkiru, munkir, munkirê rîdaê diyelin. Jinik wê ya mêrik poşt ew vegeriya. Ewil muddeî ya muddeîyê fi'lê vegeriya. Na na, ewil muddeî anil yemînî. Tamam. Munkir we ya muddeî nekele anil yemînî ruddet yemîn tê redkirinê alel axerî. Tamam. Helefe wê axir son bixwe alel bettî li ser qet'iyetê. Tamam. Belê. Pekî rîda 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 hema rîda çawa çêdibe yanî çawa sabit dibe îsbata wî tê kirinê ana rîdayê îro pirrê wan sadece mêrik dibê jinik dibê we ya xwe de Tê behskirinê îsbat tune yanî şahid mada wexta rîdayê kes şahida ew nake yanî ha. Eger şahid hebin tişkî wisa minemlî ye. Eger şahid wê tu rîdayê bi şehadetê raculeynî du zilam bije ku me dîye piştî sebî ji vê pîrekê şîr xwariye. Ew racun we imraetanî huwa bi erbaî niswetî. Seyda ew re ew ez ulan bi şehadetê raculeyn ew bi şehadetê raculun we imraeteynî we imraetanî na. Ve reculin ve imraeteyn. Ve bi erbaî niswetin, çar jin. Li îxtîsasî nîsaî bil îtîlaî aleyhî bi îtîlaa li ser rîdayê pirrê wî pîrek zanan e, galîb. Kel wîladetî, belê. Kel wîladetî. Ev e îşê wan e, eleqa wan pê ye, belê. Ew ê zilama re li ku lê pîrekê binê re ku ev ya dî sebî aniye dinyayê, doğumekî. Ya ev ya wayî şîr dide pêsîra xwe derxistiye filan, belê. Ê. Ve kullu sinteynîn bi reculîn. Her du jinik bi zilamtî ye. Wa ma yuqbelu fîhi nîsau yuqbelu fîhi rîcalu. Seyda. Ew we kullu sinteynî bi racilin eta ser ku be? Îcar me got kî we yesqutu rîdau bi şehadeti raculeynî ew racul ve îmraetanî îcar we bi erbeî niswetî, çar jinan. Bi erbeî niswetî? Na eta ser wê de binî no. Nana îptîdayê we kullu sinteynî bi racul her du jin du jin bi pîre bi zilam tîne we ma yuqbelu fîhî nîsau yuqbelu fîhî rîcalu tiştê ku tê de pîrek qebûl dibin zilam jî tê de qebûl dibin we new'anî û yanî hinik ji wî hinik ji wî jî qebûl dibin. Bele yuqbelu fîhî er-rîcalu we new'anî. Yanî hem zilam hem pîrek tiştê Tiştê ku wezîfa pîreka ve pîrek tê de qebûl dibin, di pîrek bi silam bin. Eger ku pîrek bin sade pîrek bin çar pîrek, eger ku ji her duya bin zilam du pîrek. Du pîrek, erê, belê. Belê. Wel îqraru bihî şertuhu. Wel îqraru bihî îqrara bi rîdayê şertuhu reculan. Belê. Şertê îqrarê du zilam hebin. Gere deheb bê wa bi devê wî ku gotiye ku ev ê jinika xwişka min e we ya qîza min e jî. Li'ennehu çima îqrarê du şert zilam in? Li'ennehu mimma yattali'u aleyhi r-ricalu ğaliben. Îqrar zilam mutali'ê li ser dibin. Ve tuqbelu şehadetul murdi'ati in lem tetlub ucreten. Şadeya a ku şîr dide, şadeya wê jî qebûl dibe eger talaba ucreten anî rîdaayê ucreta şîrê neke, şadeya wê jî qebûl dibe. Yanî çawa ucreta şîrê neke? Yanî ku nebê min bi pera dawa pera nekiribe. Yanî wê gavê peretî meselesî tê dîtin. Na na bi vê min şîr dayê kê û we heqê min e daye min e ana gere we heqê min bidin min. Ti dawa heqekî bike şadeyê wê qebûl bike. Belê. Wela zekeret fi'leha kan şehidet bi enne beynahuma rida'an û zikra fi'la xwe jî nekiribe gotina wê qebûl dibe. Ya zikra fi'la xwe çawa? Kan şehidet şadeyî bide bi enne beynahuma rida'an Bi wesfîl atî, bi wesfa ku ê ana were, wê şadeyê bûya wey nîne. Yanî divê min şîr dayekê, ne wisa? Ê, di navbeyna me de şîr dan heye. Di navbeyna wan de rîda heye, di navbeyna van her du şedî de. Ve keza în zekerethu. Ku zikir bike ew jî bûye we. Zekeretu yanî zeker fi'la, fi'la xwe jî zikir bike. Feqalet got bêje arda'ethu ew arda'tuhuma ew jî bil wesfil atî bibêje ev ya nika jî qebûl dibe ya. Mesela bê pênc car wesfê atî yanî bêje pênc cara xwe wirine filan. Li'enna jinik xeyru muttehemetî fî zalike di vê gotina wê ya ku min şîr daye wan û ya bi hev re şîr xwarine min şîr daye wî daye wî jî filan di vir da îttîham pê nayê kirin. We thanî qewlê didiya la tuqbelu çima lî zîkrîhî zîkrîya fi'le nefsîha çimkî behsa kirina xwe dike. Ji kirina wê re nabe şadeyî. Şadeyî ew e, mev şadê fêla xeyra bibe. Mev şadê fêla xeyra, ji fêla xwe re nabe şahid. Çawa nabe şahid ya wala tişkê. Kema ew şehidet bî wîladet ya wek ku şadeyî bide bi bêje min doxum kirî. Doxuma xwe. Bi şadeya bi doxuma xwe şadeya wê qebûl nabe. Gere hing şadeya bi doxuma ye. Îca we ferreqa el-ewwelu bi enneha. Na na, bi îttîhamîha fil wîladetî. Bi îttîham, bi we ferreqa el-ewwelu bi îttîhamîha fil wîladetî. Ama di vir de îttîham tune. Ama di şîrdayînê de îttîham tune. Çima? Îz yeteellequ biha en-nefeqetu wel-mîrasu we suqutul. Qisasî. Aleykum selam. Belê. Çimkî di îdîa wîlayetê de weldandin hebe. Belê. Pê ve digire nefeqe. Belê. Sebiyê kê ve gere nefeqe ew bi nefeqê jinikê wê nefeqê wî sebî bide. Mîras pê ve digire sibê mirin hebe. Belê. Efendim qisasiyet ku sebiyê bikuje ji bo ku dê ye pê nayê kuştin. Belê. Ama îza talebet ucrete ridaî fela tuqbelu. Qebûl nabe, lîttîhamiya bîzalîke çimkî tê îttîham kirinê bi taleba ucret. Taleba yani yani bi indî vê meselê tê îttîham kirin. Yani ji bo ku ucreta wê sabit bibe ye. He ji bona wî ye dibêje belê. Loma dawe. Belê. Welasa enneha ennehu şen hewlhede la yekfî fî şehadetî di şadeyî de ennehu en yuqale beynehuma rida'un muherrimin ev ya tenê yeterlî nîye. Belê. Çima li îxtîlafil mezahibî fî şurûtî tehrîm. Şurûtê tehrîmê de îxtîlafa mezheba ye. Henîfî dibê damlek îşara xwe ye tamam. Belê. Bel yecibu zikru wextîn lirrida'i. Bi wextê şîrdayînê ku ev sebiya nika ji du sala biçûktir ye. Gerek wisa yên bêje, belê. Li îhtirazî emma ba'del hewleynî ku çimkî du sala şûnda be bereda ye. Belê. Zikrul wextîn we ededîn bê ev qa car şîr xwariye li ridaatî, li redaatî. Çima lil îhtirazî emma dûne xemsîn kêmtirê pênca be ew hasil nabe. Belê. Yanî Rîda muherrem, rîda muherrem nabe, belê. Heramtî çê nabe. Belê. Ve usulul lebenî zikrul wextî û ve usulul lebenî cewfehû. Yanî şîr gihîşte zikê sebiyê. Belê. Ve yu'refu zalike bi müşahadetî helebîn ve îcarîn ve We îzdiradî û we qerayîne. Ew qerayîne, belê. Ew qerayîne. Belê. Tê naskirin, we yu'refu zalike, tê naskirinê ku wusûl bi müşahedetî helebî, bi fethî lamê, bi şadeya. Şîrê xwe dotiye. Dotinê ku. Tamam. Şîr dayînê helb şîr. Dotiye dotine dotin wediye kuway de doje e. Belê. Mişadetê Helebîn mişadeya kuway efendim çi kiriye? Şîrê xwe dotiye o. Şîr dotiye dotiye. Tamam. Û we îcarîn bi ser devî de kiriye. We îcarîn. Bi ser devî de kiriye. Bi qirka wî de kiriye. Erê. We îzdiradîn. Û ev ye vereşiye. Îzdirad. Îzdirad çi ye? Ne vereşandin e, deqekê ez binêrim. Ev ya bîzî wî jê çi ye? Ev ya xorî ye bîzî wî jê çi ye? Deqe ew e. Deqekê ez binêrim ez wan, deqekê. We îcarî şîr se deve îcarî lebenî fî femî redî. We îzdiradîn maa muayînet îzdirad. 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 Çi ye? Melik. Kekemelik dibe kekemelik. He? Kekemelik çi ye Sedan? Ha, pêsiyê dikişîne. Ha. Îzdirad kekemelik pêsî dikişandin e. Mela nû. Tu Tirkiye te quwetî ye. Erê we pêsî dikişande, pêsîya jinikê dikişîne dike devê xwe bi xwe de dikişîne. Ne wisa? Wek wek piya mî dernexist nizam. Îzdirab kekemelik nizam çi ye? Tamam win binê. Ew qeraîne. Ha. Qerîne, qerîne wekî çi? Ke îltîqamî sedîn. Wekî pêşiyê kîlve devê xwe devê xwe de kîlve. Ê. Wa masihî, misandina pêşîrê. Belê. Wa hereketî helqihî bi tecerruîn, hereka qirka sebiyê bi qurtandina şîr. Belê. Wa îzdiradîn ba'de îlmihî enneha lebûn. Û we îzdirad. Heyatî. Nedir. Ew îzdirat çi bû lo? Bi ser zoran deqekî deqekî îzdirat nedir ez ez ja binerim. Seyda kekemelik kekemeler sesler ya da hecelerin ha? Divê îzder el luqmete bel'aha bi sur'etin. Ha tamam işte ev a. Konuşma sırasında Ve izdiradin duraklama ba'de ilmihi enneha lebun. dengesiz konuşma hız ile Yani hareketsize bir daqurtandin daqurtandin piştî ku mêrik mesela bizan be evê awa şîr e bi şîr e yani pîrekê xwe bi şîr e. Mene, mene. Fe in lem ya'lem zalike eger van duruma nizan be lem yehille lehu en yeşhede ne helal e bi şadeyî. He, xweş a. Ê di van duruma zilam hey nizan. Ne wisa? Yani mutala ne. Çima li'enne el-asle adem. Ez olan. Ve qile yehillu lehu zalike. Yani kekemelik, kekemelik yani wisa ew ew awa bi devê xwe wisa devê kekelemiş dibe ew. Diqurtîne Ê diqurtîne yani wisa ecelet bi ecelet dixwe xeber dide ew dike awa yani a wisa. Belê. Belê. فإن لم يعلم ذلك لم يحل له أن يشهد چما لأن الأصل عدم اللبن عدم الشيء من وقيل يحل له ذلك أخذا بظاهر الحال من حال بر والدبي بيسيري داية ولو كبس دبي نكت بجي ظاهر حال demek şi dişecek. Evet. Halbuki can hep bilek sabiyatın ben pesiri akut kaş şi pesiri ama şi tünne. Yani sabiyat pet xatı. Belê. Ne bir şey yani. Dibe dibe rast belê. ولا يكفي في أداء الشهادة ذكر القرائن ذكر قرانة بحث قرينة Ama be medî bû medî tu li ber dilê wî bû weke ku tu dibê. Medî tu li ber dilê wî bû û ji mişterê ku şîr dixor filan wisa nabe. بل يعتمد بل احتمال قرائن Mike ve yeczimu bi şehadeti. Qet'î bêje şehadeyê didim ku يستبشري ديل صبي شيري ذي جنكي خوري. Men. ومقابل الأصح أنه يكفي بينهما رضاع محرم بجي التذليل. قال الرافعي رافعي قلت ويحسن أن يقال يكفي ذلك من الفقيه العارف أي بالرداء المحرم ولا يكفي من غيره. Ev ku bêje أبو رافعي قلت أذياء بجا أن أنه يكفي بينما رضاع محرما أذياء إيكو فقيه به وعزضانا به برضاعي رضاع محرم جي تمام يتليته أما غير فقيه برضاعي كافي. Mesela ev ku bêje leman rida muharreme ye ew dizane gere şîr pênc cara çûbe nava wî û van şertê ku me got gere pênc car be têr xorî be ew wisa ew wan şekla zan be belê. Belê. وقد سبق. وقد سبق مثله benzeri ویجی darbas biye. Yani fil أخبار بنجاسة أظن في الإخبار بنجاسة الماء. والإقرار بالرضاع. نا نا وناس الإقرار بدقة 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 في الإقرار درباس بيه في الأخبار بالنجاسة الماء خبردان نجسية آويده اگه کتری دوی دگو اگه فقیه باعتبار فقیه بدگو و بیجا آب نجسه yeterli dibe. Ama ku ne faqih be gere necaset abi çava necis bir آه بيش خوش. O mesele. من والإقرار بالرضاع لا يشترط فيه التعرض للشروط من الفقيه. إقرار بالرضاع نشرت تدا إقرار دا تعرض الشرط شروط فقيه مثلا محرميته أو أو جوانا يعني گره پنج جار به و اوا مبج انسان فقیر به گره ناکه شو زانه. نوصا. إقرار دا أنا. ولا والإقرار بالرضاع لا يشترط فيه التعرض للشروط. أظن والإقرار بالرضاع من الفقيه أبي إقراره لا يشترط فيه التعرض للشروط. ها. أو من الفقيه متعلق برضاء. بالرضاء لا يشترط فيها التعرض للشروط من الفقيه. أزولام لشروط من الفقيه نذا سنوا أزولام تما عبارة أو خشنامة والإقرار بالرضاع من الفقيه. إنسان فقيه إقرار بك برضاعي أبيا لا يشترط فيها التعرض للشروط. گره أو رابع الشرطة تبع عرض بك نه شرطة ها. خوشنين وصام ألو. والإقرار بالرضاء لا يشترط فيها التعرض للشروط. تمام؟ من الفقيه. أو من الفقيه متعلق برضاع بابك خوشتنين إقرار من الإقرار بالرضاع من الفقيه. نعم. إيه ليش يتشك والإقرار بالرضاء لا يشترط التعرض للشروط. تعرض لوان شروطك من الفقيه. شروطش فقيه چه نامه افسا ازولم اقرارا اقرارا برضاعي كي اقرار تك برضاعي كي اقرار تك برضاعي ماله. أنا شروط شرطك زانبونا چوا حرامي چه دبه؟ تمام. ما باشي في هواي كرنا مثلا تمام. خرينه هبن و دمسينه كفاشير بردويدا داوجه و قرطينه اوانكا اوان شروط اوانكا دي اقرار إلى نشر. شهادة إلى وانا شرط دي اقرار إلى نشر. يعني فرق ما بين اقرار وشهادة يعني. ها جكي نشرتن جكي جفقيه تعرض شروط تعرض شروط من اوان شرط فقيه تعرض جوان شرط أنا لازم. ده چه دا اقرار برضاعي دا نوصل. اقرار ده لازم. تمام كرم كده. شهادة إلى لازم من اقرار ده. تمام. ويشترط من غيره غير فقيه في أحد الوجهين شرط إيكو إقرار ده الشرط إيكو نفقي. غير فقيه أنا غير فقيه أحد الوجهين ده. يجوز وجه بناء يعني على اشتراطه في الشهادة. في الشهادة. تمام. الشهادة إذا شرط إقرار ده إيش يعني هيك أوصل يا بله. والثاني قولي لدي لا يشتري نشرط ثم لأن المقر لا مقر يحتاط يحتاط أظن يحتاط. لأن المقر لا يحتاط فيها يحتاط. يحتاط أو احتياطك فلا يقر إلا أنت حقيقي. والثاني لا يشترط. تمام. تعرض جوان شرط فقيه نشرط. دي إقرار ده نشرط. شما؟ لأن المقر يحتاط احتياطك فلا يقر إلا عن تحقيق. والله أمام لا يقر إلا عن لأن المقر لا يحتاط فلا يقر إلا عن تحقيق. النابع لا يحتاط نابع. ها؟ نعم. نعم. أني. لم قرأت. أني. وفي قبول الشهادة مطلقة على الإقرار بالرضاء وجه. من؟ قبول الشهادة مطلق. أما بجا شهادة كبار نكا شيديا خورية. مطلق شهادة هي الأستاذ إقرار بالرضاء دو وجه. وشاني تبعا له. يعني أف الشهادة يا قبول دبه يا قبول نابه. يعني آن مطلقة شو مطلقة ظلم؟ Şimdi şadeya mutlaka. Yani abana خوشکو بری هردونه نه بجاریا فلان چنکی اوا اوا شیر خوریت فلان وایدا شیر خوریه efendim keftevi ketiye o efendim şiir diyave çınki خوریه و اوا به keçke خوریه ava aman tafsilatan ne diyeceği الشهادة ده وفي قبول الشهادة المطلقة على المطلقة الشهادة على الإقرار برضاعي وجاني تبعا له تبعي إقراره. يعني دودا شوا الشرط فقيه لازم بو الشهادة السر إقرار ده شرط فقيه لازم. أو على الإقرار شبه. من وفي قبول الشهادة المطلقة الشهادة المطلقة على الإقرار به فلان كسي قد خدوتيكي فلان کس و منو فلان کس مشیری افکاریه ام بره خوش کبرایه اگر شهاده اقراره. اد قبول اف شهاده اقرار جبو کو ببه قبول ببه. وفي شهادة المطلقة الشهادة على الإقرار بالرضاعي وجهان. Tebe'en lehu tebe'ê ji bo îqrarê re. Çawa di îqrarê de ew şurûtê feqahetê ne lazim e, di di çi de di şadeyiya li ser îqrarê jî şurûtê feqahetê lazim e. Belê. Şertê şertê te'er şertê çi ne lazim in? Şertê feqahetê, feqîbûnê hebû ya feqîhî ku mesela di mesela avê de evê ku feqîhê bi necaseta avê ku ê mezhebê wî ve bêje ev ya ewha dibe, ê îqrarê jî, ê îqrarê jî ku bêje min dîtiye filan kes bi îqrar kiriye bi devê xwe gotiye filan kes xwişka min a şîre. Ev ya ev feqaheta ku xwişka min a şîre gere 5 care be, gere çûbe zikê wî bi filan pêvan be, a van şertanê ka ne lazim in. Yani ev ya şadeyê li ser îqrara bi ridayê dida. Yani dibê ez şahid im ku filan kesê îqrar kiriye bi ridayê. A di wî de şadeyê feqaheta mesela ridayê ne lazim. Ne lazim e. Tebe'en lehu. Mutabi'î îqrarê. Ha îqrar çawa? Çawa di îqrarê de şertê feqahetê ne lazim bûn, şahidtiya li ser îqrara bi ridayê jî şertê feqahetê ne lazim. Ne lazim e belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ve iyana ve iyyakum.